Akkadai anggotae ri Banreng. Akkadai, meloi lagu dandu, melo lagu Ogi, yang penting nasakko kelongi innero engka sella. Engka sella pammulanna. Ka, apa ji yaseng? Kada, inne tu elongnge, yang penting engka salla jolo, nappa moni musi. Iya. Makanja ladda gare nangkalinga. Kada ka, iya lagi kupuji ladda. Engka si tante makkutana kada, "He, mapa je nengka Dores de napaccoi Mercedes?" Akkada ka, "De jolo naccoi Mercedes, apa melo si mimmana." Pura pi kapang mimmana tu nangka di. Iye. Meloni, melo ma. Akkadai onangngero, laiyolo nako Dores. Apa colloni je ulunna kuita. Iya, jadi de'pa tu ga kapang jolo Mercedes iye cedde-cedde di. Nulle kapang tanga banni pi. Ko tanga banni pi na mimmana, tanga banni pi tu nangka di. Akkada ka, tolaona je, nakkada jolo cedde pi, apa collo-colloni kuita ulunna. Oke, terima kasih, Bapak Haji Amir Salman, disusul dengan Bapak Haji Ula Sahrani, hadir dengan satu nomor lagu yang berjudul Innero Sallae. Engka toi nangnge kuita, nero, pakkelonna to musik kita. Nero Mustafa Labaco. No ko jolo, he. Mapi je nalokka ko no ro massala. No ko, he. Hei. No ko je, mapi je massala ling. Ih, pada-pada mukki pakkelonna musik kita. Alako. Makkelo nako jolo je, as. Mapa je tuli monro no robenga. Tenna keloko. Ini mempake, he. Mucacca kongka kabalana. Kula cuki kabalana, ku mucacca ne rongkai kabalana. Pinnai halo-halo mu seddi, he. Halo. Dan ucapan juga selamat datang buat para rekan-rekan pakkelong-kelong, baik pimpinan Elekton maupun rekan-rekan seluruh rekan-rekan seniman yang sempat hadir di malam ini. Ucapan dari tuan rumah mengucapkan terima kasih atas kehadirannya di malam ini. Betul sekali. Iya. Ya, dan saya percayakan kepada Bapak Mustafa Labaco. Ya, dan terima kasih banyak juga kepada salah satu komedian yang kami cintai, tentunya ada Bung Dores Mustafa. Cappa nami itu lagu, asekku nala. Oke, kali ini demi penghargaan juga kepada salah satu dari rekan kami dan juga merupakan salah satu pencipta lagu daerah Bugis Abadi, Ipin Mustafa Bande, dan ada beberapa musisi-musisi dan juga para owner Elekton yang hadir di malam ini. Yang depan kami ada KS Music Entertainment yang ikut hadir juga dengan Mitra Music, ada Asifa Music, ya, dan saya tidak bisa sebutkan satu persatu, pokoknya mega, banyak sekali yang ada di belakang juga, para artis-artis pendukung kami di malam berbahagia ini. Engka naseng onna, anu, ni kesenna, I Dores makkada ero mangai cappa'na. Mangaina. Oke, dan satu nomor lagu untuk Anda semua, Anrita Jandae, dan spesial kepada alena beliau. Pangengki janda dua anakna. Tepuk tangannya mana dong? Terima kasih. Pada mopi anak darae. Ipan ada Entertainment. Baju toko napake, sabbi sengkang lipana, massingkolong bunga pute. Anri tampang jandae, dua tellu kerana, mappabicci elokku. Anri tampang jandae, dua tellu kerana, mappabicci elokku. Baju toko napake, sabbi sengkang lipana, massingkolong bunga pute. Gimana, Dek? Sama. Bagaimana, Maci? Wuh. Tongengngi janda dua anakna, pada mopi anak darae. Tongengngi janda dua anakna, pada mopi anak darae, kesiparung paling anri taro jandae, bicara camberu, so lagi ro atiku. Baju toko napake, sabbi sengkang lipana, massingkolong bunga pute. Tongengngi janda dua anakna, pada mopi anak darae. Tongengngi janda mallibu tello poncinna, pada mopi anak darae, kesiparung pale anri taro jandae, bicara camberu, so lagi ro atiku. Baju toko napake, sabbi sengkang lipana, massingkolong bunga pute. Anri tampang jandae, dua tellu kerana, mappabicci elokku. Anri tampang jandae, dua tellu kerana, mappabicci elokku. Baju toko napake, sabbi sengkang lipana, massingkolong bunga pute. Oke, dan juga merupakan salah satu musisi-musisi yang cukup handal di malam berbahagia ini.